detik-detik drone Gemini 5 Pro crash dan jatuh ke air. Oke, kali ini masuk servisan drone DJI Mini 5 Pro. Ini baru saja rilis, sudah crash saja. Kasusnya habis nabrak ranting pohon dan jatuh ke air. Oke, langsung saja kita lakukan deep cleaning dulu. Oke, bodi atasnya sudah kita bongkar dan kita bisa lihat stiker H-nya sudah berwarna merah, tandanya water damage. Oke, ini adalah motherboardnya DJI Mini 5 Pro. Ini tampak konektornya udah mulai korosi. Yang paling parah ini ada di IC driver untuk 3 motor gimbalnya korosi seperti itu. Dan ini bagian sensor obstacle 360 beserta lidarnya. Kita cleaning juga. Lanjut kita cleaning ESC boardnya juga. Ini terlihat di konektornya sudah mulai korosi juga dan di beberapa dekat IC nya. Dan ini bagian sensor bawahnya beserta gimbalnya kita cleaning juga karena ada bagian konektor juga yang korosi. Lanjut untuk cleaning modul kameranya, sepertinya masih aman, nggak ada korosi yang parah. Kita cleaning motor gimbalnya juga beserta konektor fleksibelnya. Oke, setelah selesai melakukan deep cleaning di semua spare partnya dan perbaikan pada motherboard yang korosi, oke, tinggal dinyalakan, buka arm belakang kanannya. Oke, gimbal berputar, kalibrasi. Oke, mantap, suara DJI sudah keluar. Untuk lihat status warna hijau artinya semuanya normal. Yau normal, pitch normal, roll normal. Oke, untuk gimbalnya semua aksesnya normal. Untuk GPS nya kita bisa pasang belakangan karena ini cuma antena doang. Dan ini kita tesnya juga indoor, jadi nggak perlu GPS. Ini status semua oke, cuma belum dapat GPS dan sensornya masih standby. Oke, kita tes arming. Take off. Oke, flight status sekarang sudah normal. Tampilan kamera mantap, vertikal mantap, landscape mantap, tilt down. Oke, tilt down full sampai 90 derajat normal, tilt up. Oke. Oke, vertikal, landscape. Oke, semua normal. Dan lipat lengannya untuk Aircraft will power off in 5 seconds. Press any button on aircraft to cancel. Oke, sudah mati, tinggal kita pasang cover atas dan rapikan semuanya kembali. Lalu pasang cover gimbalnya juga dan tes terbang. Go. Take off. Oke, langsung kita tes terbang. Oke, mantap, normal semua, stabil. Tilt down, back to center, vertical, landscape. Oke, ini tampilan kameranya.